Moien, mäin Numm ass Dokter Boitard. Moien, mäin Numm ass Dokter Boitard. Wéi kann ech Iech hëllefen? Wéi kann ech Iech hëllefen? Wou ass Äre Problem? Wou ass Äre Problem? Wat ass Äre Problem? Wat ass Äre Problem? Schwätzt wannechglift méi lues. Schwätzt wannechglift méi lues. Ech léiere Lëtzebuergesch. Ech léiere Lëtzebuergesch. Gitt mer eng Chance wannechglift. Gitt mer eng Chance wannechglift. Ech maache mäi Bescht. Ech maache mäi Bescht. Da maacht emol Äre Mond grouss op, wann ech glift. Da maacht emol Äre Mond grouss op, wann ech glift. Da weist emol. Da weist emol. Da weis emol. Da weis emol. De Kapp méi no hanne, wann ech glift. De Kapp méi no hanne, wann ech glift. D'Zong no uewen. D'Zong no uewen. D'Zong no ënnen. D'Zong no ënnen. D'Zong no hannen. D'Zong no hannen. D'Zong no vir. D'Zong no vir. D'Zong widder de Gaumen. D'Zong widder de Gaumen. D'Zong nach méi no hannen. D'Zong nach méi no hannen. D'Zong nach méi no vir. D'Zong nach méi no vir. Bäisst emol zou. Bäisst mol zou. Net ze fest. Net ze fest. Ech huelen en Ofdrock. Ech huelen en Ofdrock. Maacht méi grouss op, wann ech glift. Maacht méi grouss op, wann ech glift. Stéiert eppes am Mond? Stéiert eppes am Mond? Stéiert Iech eppes am Mond? Stéiert Iech eppes am Mond? Fuert emol mat der Zong uewen an ënne laanscht Är Zänn. Fuert emol mat der Zong uewen an ënnen laanscht Är Zänn. Laanscht. Laanscht. Är Zänn. Laanscht Är Zänn. Stéiert Iech den Drot net? Stéiert Iech den Drot net? Wann Är Zänn uewen an ënne gläichzäiteg riicht gemaach ginn. Wann Är Zänn uewen an ënne gläichzäiteg riicht gemaach ginn. Dann ass dat herno besser fir ze knaen. Dann ass dat herno besser fir ze knaen. Deet dat wéi? Deet dat wéi? Äert Zännfleesch ass entzünt. Äert Zännfleesch ass entzünt. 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 Dir hutt Karies. Dir hutt Karies. Ech brauch eng Zaang. Ech brauch eng Zaang. Wou ass d'Watt? Wou ass d'Watt? Séier, et blutt! Séier, et blutt! Wou ass de Spigel? Wou ass de Spigel? Wou ass den Drot? Wou ass den Drot? Wou ass de Schlauch fir de Spaut? Wou ass de Schlauch fir de Spaut? D'Lëpse si ganz rau. D'Lëpse si ganz rau. Oder dréchen. Oder dréchen. Wou ass de Vaseline? Wou ass de Vaseline? De Pech hält net. De Pech hält net. Et muss nach eemol frësch gepecht ginn. Et muss nach eemol frësch gepecht ginn. Sinn d'Fotoe scho gemaach ginn? Sinn d'Fotoe scho gemaach ginn? Den ënneschte Kifer an den ieweschte Kifer. Den ënneschte Kifer an den ieweschte Kifer. De Kifer ass kromm. De Kifer ass kromm. D'Zänn musse sech an der Schank verankeren. D'Zänn musse sech an der Schank verankeren. Et däerf net ze séier goen. Et däerf net ze séier goen. Soss hält et net. Soss hält et net. 't ass gutt, mir si fäerdeg. 't ass gutt, mir si fäerdeg. Dir kënnt Äre Mond hei ausspullen. Dir kënnt Äre Mond hei ausspullen. Villmools Merci fir Äre Besuch. Villmools Merci fir Äre Besuch. An Äert Vertrauen. An Äert Vertrauen. Bis déi nächste Kéier. Bis déi nächste Kéier. An dann nach gär geschitt. Gär geschitt. Wéi laang dauert d'Behandlung? Wéi laang dauert d'Behandlung? Dat hänkt dovun of, wéi séier d'Zänn sech beweegen. Dat hänkt dovun of, wéi séier d'Zänn sech beweegen. Rechent mol mat 12 bis 24 Méint. Rechent mol mat 12 bis 24 Méint. Dir kommt eemol de Mount bei eis an d'Kontroll. Dir kommt eemol de Mount bei eis an d'Kontroll. Dir musst Är Zänn méi reegelméisseg botzen. Dir musst Är Zänn méi reegelméisseg botzen. Hutt Dir en Apparat fir Äre Mond mat engem Waasserstral ze botzen? Hutt Dir en Apparat fir Äre Mond mat engem Waasserstral ze botzen? Am Ufank deet et e bësse wéi. Am Ufank deet et e bësse wéi. Mee Dir kritt Pëlle géint d'Péng. Mee Dir kritt Pëlle géint d'Péng. Dir musst oppasse wat Dir iesst. Dir musst oppasse wat Dir iesst. Dir kënnt keng ze vill haart Saache méi knaen. Dir kënnt keng ze vill haart Saache méi knaen. Wéi zum Beispill eng Kotlett oder aalt Brout. Wéi zum Beispill eng Kotlett oder aalt Brout. Dir kënnt Sport maachen. Dir kënnt Sport maachen. D'Zong brauch am Ufank e bëssen Zäit. D'Zong brauch am Ufank e bëssen Zäit. Fir sech nei am Mond ze positionéieren. Fir sech nei am Mond ze positionéieren.